Hola niños, hoy nos vamos a divertir haciendo actividad musical. Para ello les presento el texto, el musicalito, que ya lo tienen. Vamos a la página 10. En la página 10 tenemos la granja. Ahí está la granja. Pasamos a la página 11 y tenemos los animalitos de la granja. Y repasamos. ¿Cómo hace la vaca? Mu, mu. ¿Cómo hace la oveja? Be, be. ¿Cómo hace el marrano? Cuen, cuen, cuen. ¿Cómo hace la gallina? Clo, clo, clo. ¿Cómo hace el pato? El pato hace cuac, cuac, cuac. El caballo, ia, ia. El gato, miau, miau. El peso, guau, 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 guau. Una vez que hayas pasado los sonidos que hacen los diferentes animales, coloreamos. Primero la granja. Ahí está la granja, yo ya lo he coloreado. Ya, y si es que observan, tenemos las nubes están con las letras del abecedario y algunos espacios están numerados. Bueno, arranco la página 11. Yo ya lo arranqué. Miren, ya lo arranqué, ya lo corté. Ya, ¿para qué? Para hacer lo siguiente. ¿Cómo hace la vaca? ¡Mu! Ahí está la vaca. Y está numerado con el 1. Entonces acá en el texto busco el número 1. Ahí está el 1. Lo pego sobre el número 1. Ahí está. ¿Ve? ¿Cómo hace la vaca? Hace mu. Y esa sílaba está con la letra A. Busco la letra A. Ahí está. Entonces lo pego. Y así voy trabajando con los sonidos que emiten los diferentes animales. Eso para la página 10. Ahora pasamos a la página 13, que es la autoevaluación. En la autoevaluación hay 4 parámetros, ¿ya? El primer parámetro es excelente. ¿Cómo me he portado en la casa? No he hecho renegar a mis papás. He obedecido todo lo que me han indicado. Entonces, pintamos en total 5 caritas. Yo he pintado 1, 2, 3, 4, 5. En la manera en que yo me he portado. Yo me autoevalúo. Y en la parte del decidir tenemos igual, 5 caritas. ¿Cómo he hecho mi tarea? Muy bonito, excelente, muy bien, regular. He presentado el momento oportuno. Ahí está, 5 caritas igual. 1, 2, 3, 4, 5. Eso es todo por hoy. No olviden poner el nombre en cada hoja antes de enviarme la imagen. Gracias, eso es todo.